Неха йөрәмет ветеран учутал Аконечникова Вера Гурьевна ахтарынан учуталлара маңнайгы нөһүс кылааха холбоон йөрөппүтэ бит. Лидия Романовна киһи быһытынан саяҕас аламаҕай үтүө санаалаах этэ. Ыраак учаахсаттан сылдьан үөрэнэр оҕолорго олус болгомтолоого үссүрэҕиттэн кыһаллан көрөрэ истэрэ үөрэтэрэ. Мария Тарасовна Толстоухова педагогической үлэ ветерана ахтар. Мен Колоковская Лидия Романовнаға үһүс класска үөрэммитим. Кини биһиги таптыыр учуталбыт этэ. Эйэҕас, саяҕас кыраһыабай түһүннээх биһигини сыанаҕа туттан хаптарга, ылбыырга, инкүүлүүргэ үөрэтэрэ. Ол үөрэнэ сырыттахпытына оройоҥо фестиваль болбута. Наташа Попованы, Ира Иванованы, Маша Конечникованы уонна миигин хамсааһыннаах «Морские волки» диэн ырыаны толорорго үөреппитэ. Онна биһиги ыллыы ырыабыт ис хоһоонунан араастаан хамсанан, оннооҕор тустан ол ырыаны ситиһилээхтик толороммут лауреат болбуппут. Кэнсиэрбит чурапчыга педучилище диэтигэр болбута. Улахан уолаттар биһигини аҕардалаан көтөҕөн ылбыттарын өйдүүбүн биһиги кэлин учуталбыт Кулаковская диэн фамилиятынан киэн туттар этибит.